Si, ça marche un tabarnement. Ouais, c'est côte à gauche. Dans le rouge, ça. Ok. Je sais pas, hein. As-tu fait des tracks, là? Non, ça sort pas d'un truc à la tabarnak. Ben oui. Et là, je pense. Ah ouais, si vous inquiétez pas. Hey fuck, je sais pas ce qu'il y a.